Rastafari, everything human possible. Today remember Haile Selassie the first, King of the King, Lord of the Lord, the conquering Queen of Land of Judah. Jah Rastafari. Abarasta ndabasubije mu izina rya Jah. Hallelujah. Kandi nishimiye ko twahuriye hano mu gikorwa cy'urukundo, mu gikorwa cyo kubaka Rastafari. Urugendo rwo kubaka Rastafari mu Rwanda ni rurerure kandi turacyakomeza kururwanya. Igikorwa cya Rastafari ni urukundo n'amahoro. Turabarevolutionieri barwanira amahoro nk'uko dufatanya n'igihugu cyacu gutanga amahoro. Kuko igihugu cyacu kitwifuriza amahoro, natwe niyo turwanira. Bakuru bacu batubanjirije, hari abo dukuraho ibitekerezo ba Peter Tosh, ba Bob Marley, ba Haile Selassie, Marcus Garvey n'abandi nka ba Martin Luther King. Bose bariya nabo ni abarasta kuko ni abarwanyi b'amahoro. Tutibagiwe bamwe mu bami bacu ba Musinga, ba Rudahigwa, abo bari abarasta nk'uko nabivuga mu Barundi ngo ba Mwambutsa. Bose bari abarasta, abarwanyi b'amahoro bashakaga ko Afurika iba imwe. Abo bose bari abarasta, kimwe n'ababyeyi bacu batubyaye batwigisha amahoro, batwigisha indangagaciro z'umuco nyarwanda. Umuco nyarwanda rero ugize Rastafari yose. Gukurikira indangagaciro z'umuco nyarwanda, Rastafari wayo harimo kirazira n'umuco nyarwanda, byose bihatse ya Rastafari. Kuba uri umwirabura, ukaba uri umuzungu, uri umurasta, cyangwa ukora igikorwa cy'umutima. Twendi twereka ko imyaka 400 y'ubucakara twagize, abirabura bakoreshejwe akazi k'uburetwa bagira ubwo bazana iyi misatsi. Gatwibutsa rero imyaka y'ubucakara, ariko tukaje ubwo bucakara ntawe ushaka no kubusubiramo. Niyo mpamvu mwambara umutuku, umuhondo, icyatsi, bivuga ngo umwirabura ntashaka kongera gukora umwuga ukundi. Rastafari. Yeah. Haile Selassie rero ni intara y'umuryango wa Dawidi wa 225, igikomangoma cyo kwa Dawidi.